nang keklang tapat pen lang ke royalang MLA Dr. Mansing Rongpi kahumridang Nilip constituency Panjan pen Mera Bhiti adak interlocking atawar kaheno da prangji angring Bokajan Legislative Assembly angkang ASDC Duarbagori constituency aroke seng Kardom pini Karbeng life midenia salong penili sami jilihan sepi non arjitha bertang ton pen Ahoy kido araraphan kiraikom japhan hithi irui angbong district administration pen Karbeng Autonomous Council chingwaisi Chief Secretary angdeng alongan MRI ingnipon popusi MLA Dr. Mansing Rongpi kapachini Veskar Benglong Hamren Rong Sopi pen kahelo kilometer thongke brapho tapat pathua klamlong tapat nongjrong lapen langkero arat bangsuri sose armu chingromsi mai ingni Meghalaya anathupen chimit mipin longle nangke chirai japhan jakong horang ki thorpen lapang up area nangke tok chot kali kedamtang prenify ECR ni tapat pen langke royadak PMJSY atawar kasemar bom ahem ki free mohori aphan kene ponaputhak ahoyalong kedo araratum kedo kaphere ok chikom rompen mai kedo along baitha langso MLA Dr. Mansing Rongpi Chetonglun Lasohot Karbenglong Autonomous Council Border Chairman Richardson Hanse, Minority Welfare Board Chairman Joy Singh Tiso, Baitha Langso Municipal Board Chairman Chandra Singh Ronghang, Socheng BLCC Chairman Augustine Hanse, Socheng VDC Chairman Anparta, BJP Socheng Mandal Committee Amaipu Roman Pator, Ward Commissioner Sangpi Purnima Hansepi, Nominated Ward Commissioner Moniram Teron, Law and Order Ahinpen, Additional SP Elina Teron Piatum Chetongdon. Halapu hampangasong KSA lapen rad asai klembang photumta chitongdon si rad aning kapathe lapen sarkar pen kacheng thorasai amoke deng ponjalam the than pen aning pathe pon ahoyalong aphong lapang ap chomangatum nangkateng kheng kapajok japhat MLA Dr. Mansing Rongpi pen lam theke jai pona tengki District Administration pen Karbenglong Autonomous Council Kacharia tumpen hithi iroi angbong Chief Secretary angdeng an chingki chingbai pon popusi lam the jai pon Halapu ahoyalong ke dwara datum Jasmet Border Outpost nang binangji ahoy kapang thek ke somtangano jokaheno puthot somthunangji lapen Karbenglong Autonomous Council along sai kam thongke penta sai ke klem ang thek nang chibinangji pusi ke hang padupon nitum arong arup nitum ako ni phi ni phu atum ke do arong arup ke nitum ta cheng honduk dase pinyar ni anstame hala mekraya sorbangke ahoya doy mupen ituma ronga presiden ki poson se abordar ke nita chini dunde hok stame non pini arni ana bangke nituma rong arup bate nitum arong area phanse haratuma bang nang ki chuya phan nang petbom anke kudak se nitum ke do yilangma nitum ke do dim chichini na det ason lo pini arni rase pini arni akithe ki ding atumang no nitum ka chuning ridu na bangke non la nitum arong arup aphan bate nitum reng mesen pen Ninging samjin pen kaphere pin pen nitum ke do ke thak long je phan ke nitum phan nang kirai komia bang phan prap jing pen nang toy son te puting tung tuning ridun lo la se pinyar ni nitum tan ningduk lo la bang so rong arup phan apong mekhlaya sor nitum phan nang chidan je phan tiwang Tapada long maing ni depen langke roy long dam thusi PMJSY atowar customer adimak long along lang dampen puthot sayang deng kapaklem thu japhan chingki chingbai pon Hawarara dakar atowar rehingame lapen mesen ki jona lang ki PG isi pen isi kapachun pon japhan bor ipon popusi lamchak chipitekam isi a budget bang cheslam nang kokpo haladak je dak ke do an 30 department bong kadoge pithekthi sira dak ahoy long ke do tum phan ke je pini phan captain e phan captain e phan along ason tin na department pana dak ki pc mo phila hui ke claim je forest pen pilo hada plunde joint forest management committee pu hadak saying that si hala dak atangka pini ke do pen si dak theng phang ke pen hadak Karbenglong West Karbenglong pon ke a sign board an ke hadak bang chetar long angpo pini soil conservation integrated water management development program pu hadak isi lahu ta claim long po agriculture tu pada dak bang ke hala horticulture person dak bang ta pine son bakya dak claim long popo ta son thotlo a department tin ta pine phan captain phan ba halap unte halapen
ong mucher bangsi ke bat mucher bangsi ki pi pat ke don hala da council long bel solam pelang po pen la dak pini pherang ke to nang dunje la solam mangke hala da council kado ko be CEM MSC tum nang li dun esita la hualam mangke la pherang ke tum churulo je pini dak nang li dun la hualam ke hadakan la pelepo je mo phi ahur chodut na chithu chetap dona la hui pabe dejia phansi non la dak ha hamren pen nange barahut hala da ka deputy commissioner long damlo hala da ta tok chiri pensi hadak pulo je la so dim mangka pang samye phansi pine klem nang po pa ha superintendent of police bana pulo je isi a section ba half section an dak kene police force dak fix pikerason pinang po ampen hala ta nai pudun hala SP bang ta je border nit bangke la hui alam bangke chepekeng ye phanke morui dui hala dak da Karbi Anglong mang just beke non marke a police tang ho a paramilitary tang ho ki pi bangke ong oila ampela da bangke a hoy long bangke non la hui border outpost ke dopen mute la da bangka petrol post la pen outpost aso se pidu dai pusi je hamren pen pine action NG pulon te dak nang ke leader kui sala si da bangsi la hui bangka petrol post pen la da bangke outpost bangka dona pusi hala dakta nang pudun lo Hamren pen Daniel Inghi langhem pipen birsing tiso Karbiang live Choki hola long kedo nilip MEC ahema thengno atowar mati panjan pen mera bhiti adakan kaselampon interlocking atowar non amatsi inghan langbunga chaman labji angring Towar aja kong langpon pepin pen aja katum aning hangaling gar kapang plonga jokse Karbiang long penangan atowar akrongke lapu amatsi nang hengno pon bomlo Lason se Nilip constituency kaparlo choki hola panjan pen mera bhiti adak kaselampon interlocking atowar alongta check arlong lapen sangti beha ke klematum aning hangaling karthang ponajok bangso interlocking atowar kahenota prangji angrengsi dokoklo Bangso interlocking atowar Linton krehini anvet karthanga jakong kedo Bonta ajahak behak lembangatum patoite si ajo anar lotame dangkep dangkrehini adam par trakpen sangti cekar thangpon sekpen kiroi pon bomajok pravjen pen kaheno dakje angre thepiklo choki hola kedo a police lapen bogijan kedo bid forest office asor tumta tangka kapat hidun rongajok halahai atra kaphan lapu amatse padamaredlo cekar thangpon agare hai huita thang tipi chalan ave pin pensi roi ponaredlo Lahai kadokabe along langtar lebdun pamikanangji lapen dangkep agare pen cheke roiver abeha ke klematum ke nagawasor rejak ali choke hola hemari rongphar arongasor protap teron lapen toponing tiatum henlo lasi alang litumta interlocking atowar along ke nang patero eret nang nelopusi rongaratum kachonengri padupon choke hola pen Sanjeev Crow Karbiang long live Assembly election nangkate bogbomajok ASDC atum panbari hanse ronglong prenify hini arni Duarbagori constituency aroke sengamai kapadopon ASDC atum ningkan krephan jakongke babasonsi dolo sita normalok legislative assembly constituency tin nalongta jakong kache pherang mate constituency arorem keseng asai dengponsi asong sita pangtang bon bomasonno Lasonsi Duarbagori constituency ASDC Aroke Sengamayalong Duarbagori constituency ASDC Amaiphu Rajan Hansepensi Maike Pahempupon Lapen Barim Benting Terangpensi Maike Pa Alamthi Jaipon Mayalong ASDC Tiripia Maipen Sunil Tokbi Mohori Teron Maison Tiso Barim Rajan Rongpi Lapen Nilip constituency Bokajan constituency Anparta Sarupathar constituency Asongja Portumta Chitongdun Mayalong Sunil Tokbi Lam Theke Jai Ponahot ASDC Kachesong Aphorkimo Lapen Karbiang Long Aphan MOU Chitokpen Saikang Thongkep Wanpilo Lasi Ilitum Ronga Soralong Kedampen Kithan Namjaphan Masapota Katherak Nang Jalam Avelopisi Ningjepon PDS nung kadolo la so UPS na pulo nang tung MOS kachitok long kay koson ASDC long chingwa si ASDC ang bong dapin na duwe kray
UPDS hele kaman ke op ke songa movement no ke cherap nang ni sitan majority chingwai lo chikroi te lo UPDS on rap nang rat kodun tak pete Congress ta rap relo BJP ta rap relo ASC le rap rete rap bang avelo pusi UPDS on ta ASC si rap tu si MOS pa che tokong lo alang ni kaninje thotengke Congress atum kachari hotke Kaziranga National Park kapat he hai hui asai se klempon rong Nilip ahawaralong Koilamati Ramterang arong sita Wildlife Trust of India atumpen ingnar kachela ratawar tibipon kogajok non labangso arong asaraphan paingkai chensi bikoklong lasi lahaya kisungpen chepajok jephan ilitum chesongnang po lapen non kachari ponbom BJP sarkar atumki diphupen dongkamuka malong pamat chotpen anpar akaprek thangna ta avelu puta akwai pipon ningkan kre pho Congress ke BJP ke cari aprang ASC ke cari aja kong akang tang seksidul ke ciot tip lapen Karbiang long to kan warat ke pacing thur bangso party ing samri lo ningkan kre pho mos tapen non rat tung putra ning tung lo aning ke punglam thel han lo Congress tapen BJP tung ke cari theklong lo pini Karbiang long arat kisung pheri me kisung deng sidu kok lo khe phan kera kom thanglat ave seksidul aja konstem ke pangbo lapen development na hinstame alam magarang nunia development thangta ave ayha ka tangka mahanang lesta pini inut bahani IMCM matungsi tangkas na bicho lablo panglim lab pini ka theklong development bangke dipfula pen dongka muka mason se paching thur cholo kutti tangka wan setame inut bahani IMCM tung cholo sta rong atokno bangat pini tangka lele yes government ho ke chari hotke masabira tangkas na me rong lesi rada tung labang so atangka pen uthot kaching thur phan na pen politically socially la pen cultural na samai ke paprang chi theklong dolamara pen arji sarong phar Karbiang live tangte non malomso dihina mophan bertang ton panik sina humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pik kaching thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adung. Dihena mophi puthat betar jupon theklona. Kedamtang prenifai hini arni Sonapur Kopalkata along Ujjal Ronghang pu inut arta kangduk arisomar kapasangko katrakanung kapatong dam derajok adimalongamat aprandam drilo Sonapur Chamaka Lalmati arong amekar Nanda Ronghang asopo Ujjal Ronghang kedamtang prenifai hini arni ajo porphai troximalom amethang AS01 ED 8803 a bike pen kapachat hektik Sonapur anathu kedam bomahot ihum kapasangkok AS01 LC 5463 atrak anung men kapatong dam derajok adimalongamat aprandam jilo Apran kedam jui Ujjal Ronghang arta ningkan inkorapthi plenglo birta ke enda mahot anki Ujjal ke thitang arpung postmortem aphan police atum hospital alongan ponlo Sonapur pen Niturash Ronghang Karbiang live Congress BJP atum bokajan ahawar prekja maddemalong khayapo Mahatma Gandhi mahangke thekarni milur kai pensi talondun Kedamtang prenifai hiniarni det piarlo Mahatma Gandhi mahangke thekarni katalonalong pachetondonsi bokajan alongta prekja maddemalong Congress lepen BJP asongatum talondun Lasonsi
Bokajan Block Congress Committee atum methang asa hemalong ada porphai kep a porpen Bokajan BCC amaipu Buddheshwar Inti Katharpen Japon Lensi Chunbang Ranjit Terang lapen Penang an Congress klembang atum Mahatma Gandhi amhoralong milur ke kailapen Mirapu Chebatsi Chikimo paduponlo lapen Gandhi akayalamo puthak chithanchimum Halapu BJP atumta Borjan Sarupathar Bokajan lapen Diopani Mandal Committee atumta methang constituency along ada papor malom Bapuji amhang ke thek amen pen kapang therasai claim dun lapen methang asa hemalong Gandhi amhoralong dhup lapen mirchepa jerponse Gandhi Jayanti katalona sai pachun ponno Bokajan penanan terang Karbianglong live Tangte pini Karbianglong live media news ke lapon sakang tonik lo do me thakmi arniki me